ya Nyamira matko makemaga y'umuwaziri bwe chikoperero sebyombe omoske Wycliffe Oparanya kumerana n'abalimi bekemeligie kagwa chinsemo chekerenyo bange babo bali baikanete asomusangerekano uyu nigo bayimurunganirie ubutakanwa enengo eyubaliretera nakyo kirere munyakerogo weke wanda sebi wanda ao unabono kobeka kirario una barabo mbabisete niba yabo nigo baganirie moteneneri kurwa asorgongo rogusi Enoch Marwanga gwesoke na kobeka kirario iguru yenganeyo Polycarp Okara niga gutumanya matuka make magayo muwaziri wechi cooperatives omoske Wycliffe Oparanya gutari no rugongo rigarwa Nyamira na nene imeye county Nyamira tinsemo chidicha ekerenyo nigo libera litini agendere ko bali kuruwe kurwase gati y'abananchi na nene abo barabalimi abo barangireti kwa sajaiga nangwa kanu barenge enengo eigwe kabono abange babo batarakanwa atuwa chitekerenyo abalimi baito bagachoa mwambia bakerechester ekere bairechester abantu barenge korechester n'abanyene boka ba KPCU ekere KPCU ya rechester abalimi aba igaikachisa gitekanacha igateba teri korechester tukabaebereria sengenja abantu bachita abange kurengana mo n'abanyakiruga baigabe society akurwa sorogongoriga nigo bagendere ko bakwimurunganiria asikirengana nigo batebetigwe mo n'umuteneri obo asireta Enoch Maranga kwene kibunango leta bara abantu abanga sinseme chiga abo beligeti kurende gwikabono ataranyola enengo yabo agante yo masakara unatigarita tumumuntu akuyira kibeza okonyera abantu abu ngatumu mufaisi ono kurukunya biba akagenda bakori tukuriko kujuma ogo ikari cooperative akanyora umuntu kurukumarangano ari maranga kamotei bono gwaikire kunyuru wake genda beka abantu bawo Jumatatu kibeza uje kukioyia wakana abantu abu nkamotei bono mwakire simiri tugeri Jumatatu akamwakira akamotei binchu baka buzungu tukagenda bakumaranga twenzi egisakatibu yane tugo iko obisi yaye tukanyoro maranga tayo maranga sokire tukanyoro muzi wati oro akateba yaya maranga uchire meeting boso Nairobi wono genda ogo jani motebi na mulikere message tukaira na kurwo tukamwakira ndezi mikorwo tukanyore simieri mete lakini agakiro mo member yo mone akamotebia abantu baligete kurumambia baka saa 4 na uba akanete kibeza abandi kuchakira saa 4 kuchigoro beza nchiyo batebibo nigo baerere nchira bagendere ko baba komenya mo n'ubwoba enyorekane ng'abalimi abange nigo bagendere ko bakogana kibese tukurwase bare ekikorengana mo nabarabo batanyarete ko bakoewa igo mokumeti mo ichanete ekiagara kire ko ritu abwate buna abalimi gachiangete akabeka publicly bakeredie gatangasa ng'abalimi bonsi pi batuekerekerenyo nende bagatangaza kero umurimi akoegwe bwelibu ikagatoa ibesa bisinini akaregister baka abantu be bagokora ibirabu bantu ba boda unabona abantu be pigipigi baje bakabwana ko sena 40 batagete gonza mbanga n'ikibesa mbwate bono utusaririe rieto retirekereja yogokumia barimi bana tuanja ino gokumia lakini bono banyangire bandu kiro moibi tutabwatike na ndio tubwatike bureza muno bono gukwana iga ngwita ngana atika bono nigo bagendere ko bakomoburia Enoch Maranga uyu tinete ekawa kurasira gongoriga rwagusi kweneke bunango yasoki ale kirario na kubeke ngani yiga buyangambarabi bawenete kunyarako bagwakanwa enenge yiga likalio kugendera koleta liberali litindi ime y'urugongoriga ruwe county Nyamira igo tuchandegete buna intu abakungu twachiete gwasa yegenteke igo tuchandegete ntubwati omorembe igo torwarete goika bono iga twasungo kire chipara gweta tutabwati omorembe maranga kwengwancha ochoto sibore buna intu abangina ntoitubosa kwa niaba yako muchando nuringa abantu twairite yo bare abange n'abantu bari bete nabake ogo sabango sabo kuchia sare aiche ground iga akwane na inumo bo tumuburinga abantu abwate toreta abange nguru chikubakana igingo report rigetasini kya wanjite kya gatembe kurastin semechi gachi county Nyamira inchi gonguru kwa Polycarp.